Srutasena. Inggih, duh punika tan sipi dukan Sang Srutasena ngaksi asuring oyadanya. Sang Srutasena raris digelis ngenampekin asune punika. Ring sampune tampek ring asune raris Srutasena mawacana saha nengkik. Cicing ngudi saja iba. Baos Sang Srutasena, "Eh, cai cicing gudik saja cai." Ngawe cemas yadanyan kai. Cai mai ngawinang cemer yadanyan nyaman kaine dini. Tusing bungah cai lakar kaplok kai. Ane jani cai tusing bungah lakar kaplok kai. Srutasena ngambil sang sane ageng. Sapupute mawacana asapunika raris Srutasena ngambil sang kandikan. Asune raris Ri sampune asapunika. kén asuné punika. Kecak-kecak yén dalang. Asu sareng raris kecak-cak indelang olih Sang Srutasena. Kaing, kaing, sarawiyung. Asu saramaya katiktik indelang raris nangis kaing-kaing. Ten sida nanggehang sakit. Saramaya nénten sida nanggehang sakit, punapi raris ipun? Asu matilang. Srutasena. Mangandupin. Raris digelis asu saramaya matilar, Ida Sang Srutasena raris ngandupin asu punika. Niki, niki.